Assalamualaikum. Hari ini kita masak-masak lagi yuk. Rica ayam, lombok ijo. Bahan utamanya adalah ayam, lalu juga ada bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai hijau, tomat, jangan lupa kasih jahe biar nggak amis ya. Langkah pertama seperti biasa nih, bunda bisa goreng ayamnya dulu, ditumis begitu ya dengan minyak sedikit sampai agak kering, jadi kadar airnya biar berkurang dan nggak amis. Kemudian kita bisa tumis bumbu, bawang merah, bawang putih sampai harum atau kecoklatan. Selanjutnya bisa masukkan lombok hijau, lombok rawit ya atau lombok setan, tumis, dan jangan lupa bumbu halus juga ikut dimasukkan. Ini bumbu halusnya ada cabai merah besar, lalu saya kasih kemiri sedikit, merica disesuaikan, kalau pengen pedes ya dibanyakin karena ini kita bikinnya rica-rica ya. Selanjutnya bisa masukkan tomat, tumis sebentar sampai layu. Nah, dan agak kering begini ya bun, biar nggak gosong bisa kita kasih sedikit air. Usahakan bumbu ditumis sampai matang ya, karena ini adalah cara untuk kita menghilangkan bau langu pada cabai. Jika terlalu kering, bunda bisa tambahkan air kembali. Nah, di sini kita bumbui, kasih garam, gula dan kaldu jamur atau kaldu bubuk. Aduk-aduk, biarkan mendidih sembari kita cek rasa. Selanjutnya bunda bisa masukkan ayam yang tadi sudah kita goreng. Aduk sebentar, lalu tutup agar bumbu bisa meresap ke dalam ayam. Setelah beberapa saat, kita bisa aduk kembali ayam yang sudah mulai mengering sepertinya ini kuahnya ya. Agak sedikit oily sih, tapi minyak yang pedas ini yang bikin nikmat kalau kita makan sama nasi putih. Biar tambah sedap, bunda bisa tambahkan daun bawang atau cincangan daun kucai, atau juga bisa rajangan dari daun jeruk. Nah, terakhir kita taburi bawang goreng biar lebih sedap. Selamat mencoba ya bunda. Semoga resep ini bermanfaat. Buat yang sudah subscribe, alhamdulillah, matur nuwun. Buat yang belum subscribe, subscribe dong. Biar kita makin semangat nih untuk menambah konten-konten yang bermanfaat lainnya. Terima kasih ya bun. Salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.